Jotono sarika hamke lamsugo hai narok do ane channel kita buno samung pai tugui pai drop pungni 6 sim samung pai mani tabo purai sara 5 baji tongka tang mga 1.5 hajra samung pai tini angka lengka kokrok sanai asuk pan kerja angka narok nugui mane tini khatia senamani hostel ni bagai 6ta ke pura completing ka angka current tanggai rok tini ki saler ka angka abo pura full video narok nai tongdi angka narok na sanai musungu tai konya ni musungu please narok ani channel subscribe lai ready tanga angka narok ni bagi ang asuk kosto ke video sunamo samung khaiti tiro angka narok video na subscribe like share khaji tai narok comment khaji tamni bagang narok feedback ready tanga ani video claim ni mistake ni manor narok ana sadi bojaga mistake bojaga sahetong narok mo haike sake sang botebo mane je mistake jakarko ঠিক খাই মানে নি abon bagai narona koik dino video phono ko meng tong khatang angke onya jago samung khlai tongo aboni bagai angke narok video no paithak jora nai tongni angke malai pinai katal blog narok bai asungno hambai te jotono kam prung tongdi bye bye angke friends ok tabok paya rawai ranari tongo angke narok nai tongdi video paithak jora malai kene interesting nai tai narok na asuk full video phono ya tini phrong nai angke narok nanya nih bagai ane video no paithak jora kerna tongdi tai narok nugui mane bai ke snam ge narok srnam bosong ke ang bai bo contact khaji tai mo hai sukirok snam nani bosong ke ang bai contact tongdi narok snamai manai ge narok nai tongdi friends ong ke abong ke khatia ni paya pura rawai ran dari pebek ya angke norok nai tongdi pura paithak video norok nugui mane snambai mani ge norok soya kare nai tongdi asuk na hambai friends ong tabong ke obono sung sani ran dari tongo angke o tokta no abo suki woronan baga o khatia o angke tangai ang dabing khai mar kangkang male aro machine khorok tongo angke o machine khorok no khnar kangkai dabing khai ore kangke copyright claim ngai thanai on bagai ang rokno dabing khai mar o video machine khorang rok ni bagai khorang khnai ngai thango plus copyright claim ngai thango abon bagai norok video no bahing sanai angke tabungno paya khoroi pai drop mane singo bo machine bani khoroi akbai kono khoria angke norok nai tongdi mane yakbar khorka angke leru abon bagai machine bani sung o pai no seda klayo tai plus kambo dogo abon bagai sing machine bani no samon klayo plus tai sa cost bo komo kambo dogo tai e moni bagai angke tabung angke asia siro ko tongo angran roi abo kat pura 10 inci 12 inci ayengo obono 3 inci ka siro go tamni bagai angke osago tok ta sikon krinya bagai kotor nono sangran roi siro ka asia na bagai nanro bujia phanongai mano asia tamago kinaro bujagnai angke friends song tabuk angke pura panya ni tikono thangai tongka video ni akebe suki sramani ge tabung ka fitting klai tongo angke norok nugunya tongna video no je nai tongnai rok angke norok video nai bahang saksare no tai video no share panya ni tabuk de mohai tebo katal video nai ni bagai
tangka norok nanti ang first time senamani full video punugui tongo angga sajung nai ang demo norok no senamai punugani abone bagai norok ane channel no subscribe kai ready like kaji comment kaji norok no bar okong okok sana kalayo ang abone bagai nong ni support makangke ang tebo video truk kam tebo tugune nong beskango angga norok nai tongge paithak jora video no asuk no hambai. Friends ke pura complete ngai pakia wate wawe hanya jati semar baisiwo ulta pulta kai ke norok nong yotong na video wo ngangke video clips oba kisa mane sikon khati saka sus abon bagai norok na kasano tai jotono malanya katala video asung hambai.